Ada bangkung ya. Nah, kalau rumah, ngawang-ngawang itu nih. Dia jelapan, jelapan, jero nih, kayak tata lu. Dia jelapan. Jero, jelapan, jelapan. Jero ini udah, jero ini jelipang, jelipang. Kurang dapat apa? Nepuk nak terus sih kaki gitu. Asal nepuk nak terus. Ayo. Nah, apa sih kaki kasar? Harus lemas. Kaki keras. Harus anu, pang lemas. Oh, lemas? Yang boleh lemas, kagak apa kan? Nanti kecil, aku. Aku, aku, beda. Nah, lebih ayo. Ini nih, Mena. Kan ada bahasa yang bukan. Oh. Belum gitu, Pak. Kan ada ayu, ada yang Mena. Bapakmu, bapakmu ya? Bapak pengen punya saja. Bapaknya kan ada kaki yang aneh. Oke, tahu. Bapak bukan. Oke, tahu. Tahu. Hai, cewek. Aduh, rayu kakak merah. Nah, yang saya rayu berapa? Lah, saya sana rayu nih. Lalu kata aja. Ini gak apa-apa, rayu. Kita bukan rayu kan, no. Ada matanya ternyata berapa? Saya cocok nih ukuran. Iya. Lagu. Mana adanya saya bohong nanti. Orang tua daripada barang sekanan gitu. Jero. Mana ada lagi? Yang mau taken kan jero, eh. Nanti kan aku orang jero, eh. Jero wénten mriki di tengah alas, eh. Eh? Jero manusa napi toya? Hah? Maksud kami. Makan bukan. Jero manusa napi manusa? Waduh, ada jero pangang, jero telu, telu. Aku apa dengan, dan kemana dulu yang manu makhluk? Yang melihat. Gati Puspa. Iya. Bagus. Kayaknya calon kumo nedang kemang gitu, Bos. Ampun, nyamik semiring. Ya, anak muda ini kan jet-jet ya, nih. Hei, jangan asing ada jet nih. Iya, tadi Allah, anak muda begitu. Oh. Wang pamit. Hei, salah. Ini ada gini. Hei, Allah, ini. Aduh, mantu lah, toleh. Jangan, ayo, sudah. Udah ada kata tanya. Nah, dia mau takut. Kok cara anu, cara kata tanya, kata. Galak ngéten. Berarti bertanggung jawab terhadap beliau, harus jarak jauh. Berkas karya kata nuyun mula dari Kalis Tuayu. Apa artinya itu? Itu apa? Cak malah semua dia ninggal jadi kiai yang jero-jero. Apa ngomong artinya? Oh. Ya. Angawe kalulutan tewas. Ya. Cak mau kopi senang semalam. Dari mana? Turun ke hati. Ini nak cinta pertama, mula ketok, tak. Siapa yang nyanyi-nyanyi ke? Karena malah di kanan. Enak. Nanti kalau gitu nih, Mek. Ini bicara banyak kerja. Bidadari. Bidadari yang turun dari taksi. Aduh, bidadari turun dari taksi. Luwih kalulutan tuas katulun pangan. Ayo, sampun, ayo, tapi mana? Di channel jago video. Ayo. Wah, kéngkén Idané, Ida ibu, pianak ibu. Udah bang Ida mani nganyar. Nah, Diah Yogini, kadiang punapa semitan tu pipih kapilayu? Sungkawa maring adané warah lawan ibu. Nih, bang ibu meragat wicara néné, kemo cening masanakan dini. Ajak dia cening masanakan. Harus gitu. Ngarenga sojaran sira Diah Yogini. Wantian muntah gorodan sira Diah Ayu Tresna. Dong sing nawang apa sih? Gorodo. Wong apa kalah ada. Wani itu pramada lawan sunungku. Bejang nih vaksin. Ah, cai mai. Siapa kang pasih? Saking ni apa prayojanan tu parti kini? Yen ada ini, begitu. Mai siap deh. Sesama kena batin ulun saya mangke. Ampura, ampura. Ing ulun kandret pinaka karo sira ngata para di Karang Medang. Ada wénten karo singa jagat Medang. Apan mula ari Kalistu Ayu anak. Apan jegég kata orang bidang di kayu, kode itu kawinan. Ada masuk anak. Ulun karo ulun tuas kaden. Oh, lihat gua. Ngrasa tekening tingkah boleh prajani aku dadi ratu. Nah, nah, nah. Percaya. Kéwala mingkéné polah sang ratu. Ah, palih, Mbak. Sang ratu, ratu aku. Ya, dia. Pinaka tetep jagat, gede sang banyak. Kemudian main banyak, pantes. Tingkah ratu apa lantas kuku kéné. Yang bikin menawa ingandika natan mau. Menawa Kalistu Ayu nang wong laki, ya terus nginang. Biasa merasa pelik, apa nak lu dengan apa ni mula timbal. Musuh lawan. Hah? Wadati-wadi kalane. Lamakana kita maweruh. Apa nimitanan kula anu kene mersanan sendra kaliasem. Sangkaning sulaksanan wong laki para pada lawan wong pawistri. Lamakana kita weruh kudang nak wani wangun waki tunggal ini sendra kaliasem. Nurut ini tunggal ibu kaping. Aku tahu bertunggal lalu nang wani. Lama kita weruh. Nggih. Meh langkung di sasur diri. Cening minyak ancan abar-abar rodané ulun ini. Yé, kéwala yatna kita ngamong jiwa parimanan nah. Menawi kita natan uruh ring kawisayan Sri Diah Maya Kresna. Kita pinaka tumali ulun kaya-kaya. Pakai lampuran, pakai lampuran. Mulai stop ya. Nih, dikit. Kayak apa? Pinaka yayang teki, ada sané medakuran kaweti ngarep ada. Aduh, aja janda pang sasur. Yang aneh dibacakan janda pang tu, matan rangga lingkar, matan rangga tiga, awan rangga tiga, sing mati awan aneh. Né mau bikas bener. Ya, ya, janda dulu, beberen atur, udah keluar sekarang. Jadi, jawab. Ngaku gading memoja, ngabar-abar waktu. Enak, sentukaken mangki kok saya andi. Pusaka nang kaya buta. Wah, pusaka. Wah, pati-pati kalau ada. Enak, korwat sira Diah Maya Kresna. Bener nih. Para ning kanan kumpunganing pusaka kanan pusaka. Ayo. Ini, iya, no. Tonton sira Diah Maya Kresna. Sang saya. Kali mapupuk cekuh kawisayan. Wani. Ulun matur ring Ratu, Ratu ada yang kebos budal. Sampun anak di belakang Ratu, patut ada yang memberikan. Napi sami sampun kuwi kali iki kayune. Duwe pabener tadi saya kepala. Nggih. Duwe sakti mawi sesya. Yen terus Ratu budal tentu mewah rasa orang iki. Nggih, kewalane kan to. Nah, anu kowe peraya apa di sana kawisayan. Wanita lawan, ning utusan mari sing patut belum kan? Atas sisi aku bersama. Ini. Iya, ning kene antian kuwatek mastakane. Mangke pomo kita naraken sisian-sisian ibu bersama. Lama karo mawon, Bu. Pemanggian dulu ke bumi. Nah, aden-aden semua kajang. Sampun, sampun, siapa mriki sisia kurenan? Udah berangkat, Bu. Berangkat, berangkat, Bu. Napa kéto, Bono? Oh, berangkat, Bu. Berangkat, sampun. Berangkat, sampun. Nggih. Nggih, berangkat, pun berangkat, nggih. Berangkat, pun, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngariwus ngarenga saudara sisya bersama. Kerana Apa? Kadiang apa nyikne ngulun bersama mangkana? Natan wameluh kita ring sumitan Sang Prabu Purunaba. Ngijeng singan kita sisya bersama. Sisya. Yén muné kadi asuh sakit gelah ibuné, udah mara nyai teka, ah. Liak brengsek nyai wé. Né liak né pragat di selfie dogén nyai. Sisian ibu lah bidadari kita bersama. Kita mangaran gagal mayang kawaning gagal petak. Mangké komo kita ngelih malikanang wétan désa ngaran. Nah, jadi ngereh lakar ngerangkul ngerang jadone, udah kita. Panglaraken gering maya petak kita lakar. Nah, pangidang, kerupuk ada putih, to. Monadi kalika maya ngemah Sang Hyang Sri Durga ya temaran. Nah, Sang Hyang Sri Durga ada patut ngemah, Nyai. Tadi kalika petak di tempat lawannya. Kita minaka muang minaki. Ngelih maring daksina désa kita. Nyai terus, Nyai terus, Nyai lakar langsung kawisésan itu, ya. Sang Hyang Dari Durga kita astawa. Sang Hyang Dari Durga, patut. Ngijilaken gering maya bang kita. Nah, mumpung ada marah, ingatkan di situ. Monadi atma kesasar, monadi berkala-berkali kita maka. Gana muang gani kita maka. Maring pascima désa kita mrek. Ngelaraken gering maya jenar, ya kemarin. Nah, Nyai gering ane kuning, ngiring mana to? Dari Durga kita astawa. Sungsung, Ida Batara Dari Durga, Kang Nyai. Monadi sampulung, pemala pemali kita maka. Ayo, ingat apa pelajaran Nyai? Semala muang semali kita maka. Ayo, ingat apa? Maring lor désa kita mrek. Nah, ada orang masa ini. Nadi waya gering Kresna kita maka. Nah, jadi gering ada tahu kita pengawalnya. Ini kita maring madya. Yo, yo. Kita mijilaken bobai bongol. Yo, yo. Ayo, ayo, kumangkang, tangan, tangan, tenas. Kita bersama. Yo, yo. Yo, yo. Mangké komo luaken jagat Medang Kemulan ya temaran. Jani Nyai ngungsi jagat Medang Kemulan pangenang. Dadi apa? Sadinut, tan sadinut warah lawan ibu warah. Ngiring Nyai, dan ngiring, aduh. Rasane muni. Kang sing kelem tadi sisia kakene. Edeng pun liya Nyai jani. Sisia gering ni, aduh gering. Aduh. Ini maro sisia, sisia ini. Ya, aton makana lah, aku bagi dulu, braya. Enak aja tuh. Sira. Mangkin mijilakena. Sentokakena kawisayanta. Pakpak sira Diah Maya Kresna. Lamakana kita maweluh. Sira Diah Maya Kresna, tosta sing Wiyodari, Betari Uma ing ulunan. Caksana. Tonton. Tonton mangke kana watang wacana. Caksana. Wah. Anu sida marikanang ambara. Anu paksi gagah amudahaken pangarah. Yen luluh ring lawa tatawa. Makasami mangda antar pamargi. Ayo, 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 ember. Jero, ayah tugur lanang, mangda ngambil toya ember, jero. Ayah tugur lanang. Ayo, dadi anggon, ayo, nggih. Wénten ember dados. Jadi sekedik. Wénten nggih jero. Ambil toya, toya ember manten. Ayu. Atur pangaksaman niki sané sampun rauh rahina mangkin. Mawi saking inggihan jeroan désa, sapunika taler semeton sané wénten saking jaba désa. Sedereng titiang matur samatra, maka pangaksaman titiang matur majeng Ida Dané sareng sami lugrayang. Iring titiang Ratu sareng sami nunas ica pangrastiti majeng ring Ida Tabé Kulon Sesuunan. Ruwin riki malinggih ring Pura Dalem Taak. Inggihan kawéntenan Ida malinggih taler ring Pura Mrajapati, dumugi Tabé Kulon Ida suéca majeng ring Iratu sareng sami sang rauh sami. Sedereng puniki majeng ring jagat bangun titiang Gung Kangku, kanggo titiang sami, angga suci sané banget suciang titiang. Dadosnya rahina Subrasa becik puniki, wantah wénten Désa Adat Jero Kuta ngwangun karya alit padudusan sapunika. Sané ketah kabaos nyatu. Ring sajeroning ring agung grubug yata kawéntenan ring meranané punika manicang. Dadosnyané kajangkepin antuk kawéntenan wali wewalén makadi mangkin, ketah kabaos balian-balian. Ampura banget. Ring sajeroning balian-balian puniki mamanggala buat kawéntenan yadnyané punika dikajakan yadnya kamargiang ring Ulun Sétra Kaliasem. Manut ring manggal, ring mudraning kawéntenan caritra makadi mangkin. Duaning punika niki wénten makadi panjak Ida niki sangkaning tulus. Tulus laskarya pisan ngayah mangda sida jangkep ilén-ilén druéné puniki. Dadosnya wénten puniki wima-wima, niki nak wima-wima yang niki. Sané ketah kabaos kalayuan yata watangan. Nah, watangan niki nak sangkan laskarya tulus. Punika atur Ida majeng Ratu sareng sami, mangda nénten salit ring sajeroning ulun angen, nah nika banget lungsuran titiang. Wantah pangaksaman titiang kadi sapunika. Indik wénten don tetujon wénten yadnya puniki madasar antuk inggihan puniki ulengan nyana manah cuci nirmala tanpa teletah, mangda sida inggihan kawéntenan jagat druéné Désa Adat Jero Kuta Batubulan makasami antar lanas lanu sida-sidaning don. Kadi sapunika tunas titiang majeng Ratu sareng sami, inggih aksi mangkin pun puniki kawéntenannya. Nggih, aturang titiang majeng ring Ida Sesuunan ring Pura Dalem ring Mrajapati. Titiang ten purun ngéten. Yén jeroné taler purun durusang, kémaon aturang titiang majeng ring Ida Sesuunan titiang. Duaning Ida Sesuunan sané sungsung sesuunan titiang ring siwa luaran titiang. Kadi sapunika, inggihan punika kirang langkung atur pangaksaman titiang, panglengkaran titiang rahina mangkin, kekirangannya banget titiang lungsur geng rena pangampura. Buat suécan Ida Tabé Kulon Sesuunan, wau magejer coba, mangkin ndang niki maka sina suécan Ida Batara Dalem Taak sugra titiang. Tepuk tangan sareng sami. Hei, matur meriah tadi. Tan panggih tiang seliuran. Niki treptin. Duaning paiketan pailitan druéné ring Désa Adat Jero Kuta, majanten pisan macihna. Boya ring jagat Jero Kuta, sareng ring Gelotukan, sareng ring Tegal Tamu, pasikian drué, semingkin-semingkin becik. Suksma, menika manten titiang. Lurus. Lanjut malih. Wali-walian druéné. Balaganjur, kamu aja, Bos. Balaganjur, nih. Dadosnyané majeng ring kangku titiang ring jeroan. Ida Batara sané pacang ngratu, ngraja, malinggih ring traktak druéné mangda sampun sida Ida mamarga ka traktak. Duaning Ida sané ngratu, inggih punika sesuunan drué Ratu Ayu, Ratu Lingsir ring Memuntur. Luhur ka traktak, inggih betul. Oke, menang Rika, Bu. Wih, luar biasa. Iya. Liu satu apa nih? Yuk, yuk, yuk. Keren, keren, tepuk tangan dong. Sing pocol, sing pocol masumpang. Sumpang bunga krengseng begitu. Nyaman. Sudah, sudah. Nah, sudah, Mas, sudah. Ono ribut lah, tuan. Nggih, Ratu Ida Betara. Kala riki sané ngranjing, gumin titiang atur ayah riki ring jagat Jero Kuta Batubulan. Tapi luar biasa, calonarang terkeren di Batubulan. Tepuk tangan dong niki. Dekorasi, ih, ini panggung tatap, ini cara festival asal. Tapi langsing sing misi. Oh, gitu laku nih. Wih. Wih, penonton mau tangluk itu. Wih, halo bro. Guys. Borong saté, borong. Saté viral di Batubulan. Parkir sing lah. Aduh. Tapi demen tiang atur ayah mangkin. Tiang matur, titiang pelawak truna dari Ubud niki. Bobang ayah ké titiang demen niki. Luar biasa. Terus tiang mangkin ngigel ké sing nunas honor niki. Karena kesempatan yang sangat luar biasa tiang mangkin ayah niki. Terima kasih buat penabuh niki. Buat putaran ayo dong, dong. Tumben, tumben penabuh ganteng. Sinéné di putu. Sing sinéné. Oh, kada lah sinéné. Biasané penabuh keren si sinén, sing lah sinéné. Oh, di Gianyar ada maunya calonarang si sinén. Ini adi payo péré sini. Nah, sinéné. Ibu gedé. Pebalap gedé, bu di luar gedé, cik, cik, cik. Aduh, tapi yang sekali. Titiang ayah mangkin ten nunas honor tiang mangkin nggih. Niki kalih disuwune biasa. Weh, ai. Nggih, kemudian menalian-nalian kéweh. Ada ya pica boleh jebos, kalau tunas, sing ada nagih. Nggih. Nih aku. Pemain lato-lato mungkin. Fotonya cara lato-lato nih. Aduh, nggih. Nggih, keren niki nggih. Payah sih. Aduh, tapi tiang demen ngatur ayah mangkin terus terang, tiang ajak tiang di padang sengeng uli sinuan si pepadu nih. Uli pat nih pang mane yo ayah kan. Apa nih? Apa nih? Baru kita ngamul deh. Wih, itu potongan tukang calung. Hei. Tuh, ada lato-lato asli. Oh, baju safari, kerah tegeh, baongné sing ngenah. Aduh. Nah, sekian yang boleh bagus persatuan Banjar dikirim. Jeruk udah lu. Onyang besik-besik mewakili, iya. Lah, belum mani-mani lulur nak kulitnya, pang kerasan deh bawon. Aduh, dah, bukan mana, Wi? Wi, bukan mana, Wi? Bukan mana, dong? Nih. Di depan, ya. Ih, gimana? Hai, kéweh dah oleh suud gending. Kalau gending patih dong, Bang. Tapi luar biasa, tepuk tangan buat pada. Macam-macam, Cik. Gabungan, ya, gabungan, ya. Gabungan lagi. Lu bila-bila ada nih di Pengembangan, tuh. Ada pengembangan, Ceng. Sama dengan aku nih. Sama dengan aku nih, kan? Beli bilang lain Telabah, Pengembangan, ya, Batur, Gacoan. Wéh, tuh warung mie tau. SS. Biksu itu, Cik. Luar biasa. Keren sekali. Wih, luar biasa. Rame sekali, ya, kan? Nih, kan maksud menunjuk, kan maksudnya, kan? Ada masalah? Ya. Santai, bro, santai, bro. Pewaris, pewaris. Pewaris batu bulan ni. Oh, ini. Kadang sekalian. Mula kéto tren udeng dini ya. Iya. Kalau udeng dini taliné daweg ke bawah. Sing, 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 sing. Aduh ya, apa jadi? Ya. Ini ada. Eh, tawang sini. Ini pengelah hati ini kamu di gerobok. Ini ada nih, Gus. Oh, adané landak. Eh? Okta. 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 Kau masuk? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Yang ngomong terus kamu nanya, kamu nanya, jawab sih kan? Apa? Baco. Ini baco. Baco. Ya, Okta ya. Apa idam ibu dia bidan ke sini? Pasal ibu dia bidan, idam mercon sana. Keren, luar biasa. Ini mana ada calonarang ini luar biasa kan, kompak luar biasa niki. Dija ini kawan ci kompak. Tinggal penataan penonton rame, keren saja nih. Kawan ci ke rame nih. Karena sila gail yang jumahnya main. Sing itu nak mencintai seni adané. Cinta seni. Mencintai seni dan juga pernah bakti ring Ida Sesuunan niki ring Pulau Dalem tak doang sih ya. Oh, ini konon peti. Nah, nah, pura banyak orang di, ini orang di Indomaret nih. Pura. Nih. Nih, Pak Batur nih. Ini ada nih, Gus, ini ada. Bulan ini liu calon provokator. Sing nak pakai semangat. Kalau ini dibuka nih keren nih. Oke. Pas udah, Bang. Bang, mau nanya nih, Bang. Man juara di sebelah, kamu nanya. Saya semua juara? Siapa? Semua juara? Pertahankan. Tingkatkan. Oh, tingkatkan. Hah? Yang ini ngono terus kelemah, yang ngono ya, iya nih. Iya, tapi saya kira ini mentalnya bagus, Pak. Mental apa nih? Paling di muka, bani pesawat, artinya mentalnya bagus. Dua. Benar kayak kalian ini pasti sukses. Sukses. Bi sukses, benar kayak kalian minimal nih pasti gak polisi. Wih, polisi Indonesia. Polisi tidur. Wih, sini polisi tidur aja. Man potong itu apa bulit aja. Awas ini motor aja. Udah mau aja mana kompak-kompak, alit-alit di muka nonton rapi. Mapundung di Pak Prabu ganteng-ganteng, mapundung dini ganteng kenyang, bru kenyang. Mapundung, ibu-ibu mapundung masih pan ibu-ibu mapundung ibu-ibu. Oh, saya nggak mau aduk-adukan ini. Ibu-ibu, ibu-ibu, ada banyak-banyak, jegeg-jegeg, pundung jegeg-jegeg. Ada ganteng-ganteng, pundung ganteng-ganteng. Ada jelek, nyebar. Siapa sih, Panti? Semeton niki dua-dua, Pan. Ini di jero kutha sana lah jelek-jelek. Dua-dua. Oke. Merasa kayak jelek lebih baik nyebar. Udah nyebar? Yang mau bunuh ketaro jelek. Iya, mau bunuh. Tapi dan tapi nih buat yang merasa jelek jangan sebab nih, jangan berkecil hati. Ampura, jangan sebab. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Hatinya baik-baik. Baik. Baik, baik. Nanti ada raya. Kau rame gini. Iya. Ini nak mulai hebat, sigap-sigap, sing jadi ciri, sing muan, sing Bandung. Eh, Cang. Calonarang hilang motor. Iya. Apa iya? Au. Cia harusnya berterima kasih dah calonarang dari Sio Badu. Udah gitu. Mulai dari calonarang tuh maling bakat tuh. Ngeri kan? Kena maling di Ubud teko ditu menyenangkan ya. Karena ada kocok, bensinnya habis ya? Enggak, enggak, enggak. Kuncinya hilang? Enggak, enggak. Maling sini. Tangkap langsung. Oke, tahu. Tangkap, tapi kan ulah gitu. Ya, iya nih, iya, kencang. Ijane Pak sing cocok ya dia. Ini belus, ngencen. Ngencen, tadi balik-balik. Ini ngencen, hujanan, tuh. Hujan? Hujan. Ada hujan ini. Hujan bales nih dunia. Saya asal hujan. Gue pikir kering kerontang tuh. Maju ini kan keren nih mulanya, kayak. Banyak-banyak, nggak banyak di sini, halo. Halo, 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 balik lah ngenyuh, Ci. Ini udah sih ya, kayak itu. Wih, aja. Lu isi padu kan sempani kali. Terus terang, terus terang dia anak saya kayak Waduh, sekarang dia anak kali jomblo ya, kayak. Ya, Aa, masih jomblo. Sombong, Ci. Aa. Panggilan. Oh, zaman ini saya mau kebat, saya nak nguku. Panggilan zaman jani belum itu Aa ya, kayak ya, Aa. Ini Aa, ini Ee. Bisa omong ci. Engkén, engkén. Cang orang Ci Ee. Perbedaannya paling jelas, cang Aa, ci Ee. Yang dia baju putih tuh Ii. Ada juga itu? Ya, biar bisa Aa sama Ii nanti Uu. Wéh, apa? Dia ci ayah nih. Itu nih. Di zaman itu Betara Pura Dalem nih. Ketawa aja yang orang naik hukuman nih. Si Ujang orang gitu. Uu tuh istilah. Istilah yang kayak. Cang jak gitu moto. Pas pembalu moto kan mau kokoan. Hah? Si otak ci ngeres itu. Oh, iya, iya, otak ci ngeres. Yang jomblo kayak ya. Dek punya Instagram? Nggak punya? MiChat punya? Wéh, cai nih. Apa? Ci ngomong apa nih? Pelit ah. Ci orang itu. MiChat itu sudah pelit, MiChat aplikasi cara WhatsApp tapi misi berjualan. Apa ada kok? Makanan khas Palembang. Apa dong? Pempek. Tuh, maksud tadi. Tadi sudah makanan Palembang belum pempek. Sekali. Belum pempek yang jajanan khas Bali sing pempek. Apa? Taklak pun. Orang, orang MiChat tadi pernah gue kedek tadi saya ini yang MiChat dong. Ya, berapa meter dari Anda? Jadi lawan masih. Pas. Dan ya punya Instagram berarti follow ya. Follow. Ya, ya, follow. Cari Udi Senging ya, Senging ya. Di-follow, kalau gak follow nanti gak tak blok. Follow back. Ya, back, back, back. Ya. Soalnya yang teringat, kayak ini cantik sekali lah dari banyak apa? Tegal Jaya, iya, dak pak sama apa ini. Dia Tegal Jaya nih. Tahu, tahu mukanya. Saya tinggal nyemplung aja di sana, ya. Langsung tewas. Tewas. Ah, oke ya. Bani ci lawan Tegal Jaya. Bani, undang saja. Pulau. Soalnya kayak tuh yang lihat kayak temen yang di kampus tuh. Ya. Kayak kuliah. Iya. Di mana? Di Bingkit. Politeknik. Oh, di Politeknik. Hah? Itu tuh. Itu sing lawan di Politeknik itu di Sekuat. Iya. Oh, beda, berarti beda. Tak kira teman Aa di kampus tuh. Di kuliah. Di kuliah jadi. Di kuliah. Dia makin yang mana sami undingnya dia makin kuliah di Unud. Wih, keren. Di Unud cang kuliah. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Menyang di Warmadewa aja Unud tuh kampus. Oh, maksudnya pindahan kuliah di Unud jadi kuliah di Warmadewa. Jurusan apa? Jurusan apa? Oh. Wih, keren. Apa tuh? Jurusan kampus spesial untuk orang-orang yang kuat. Wih, kuat. Kuat. Jurusan tukang bangunan? Sing, akuntansi. Akuntansi. Jurusan akuntansi, akuntansi itu orang kuat, ini udah kali jurusan akuntansi. Jadi kuat. Iya, ada artinya. Oke. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Mong cek. Ke jurusan kuat. Kuat. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat. Kuat. Ibi adi ngeling. Perempuan sudah. Tuh ini kali. Sekarang lagi galau nih, sedang apa namanya tuh? Apa? Broken in my heart. Yeah, of course, I am broken heart because my honey playboy pulo. Memang. Sekarang baca merasul nggak gunanya kan. Baru 4 hari yang lalu dia putus cinta. Dia langsung berjanji. Apa setelah dia putus cinta, dia langsung berjanji. Berjanji dia nggak sing taén nyak nganggo sandal. Wih. Sing taén nyak nganggo sepatu, sing taén nyak nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa nyak nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Cara nak tuh kan nak lu musik man. Saya nak galau ada. Ini sih udah sekan aja boleh. Pengen. Harus siap. Ya. Nyemplung ke buka deh. Ya. Ya. Iya nih. Pak, bukan gaya. Sekan. Dia ada nih, Pok. Oh, kolok ya? Nggak ngomong di ini. Oke, Ji. Ya kan, sing cang nu truna jani. Ikan. Bani cang waktu sayang cang berdua. Ya, cang yang lakukan tuh disayang sing bakal nyakan. Ada gitu? Bahasa aja lah. Oh, banyak sih, malah dinya cang pesu misi orang ono sesari gitu. Ini orang itu. Kalau ngati manci kesempat nyayang ini tuh gitu, nah. Ini aja orang itu. Ci malah orang itu. Iya, lo, Cai. Ya, ada pica. Tunas. Masih ada. Oke. Coba sepongah adanya tiang kan kénten tiang nampak orang dajah. Ini mriki tiang ngayah ikhlas ngayah. Sekan nih. Sekan. Sekan, kan? Tiang kan mikir honor, bayaran, budgetan. Sekan, ya? Kan mikir honor gitu. Balik, ya? Jangan mikir apa ada nak mikir, kan? Masih nagih, masih. Tapi sing keras, sing kadi nagih, ci kan yang ada lunas. Oh. Sing ada Nas. Nagih. Oh. Yang tiang kan kénten. Tapi yén wénten paica untuk tiang malih bos, dengan rendah hati tunas. Oh. Dengan rendah hati tunas, janten yén wénten tiang jantos. Wih, keras aja. Jantos kamati aja. Ya, prajuru makasami sampun dimasukkan ke hati, nggih. Ampura niki. Yang benan pesu. Kéngkén tenang tidak dua. Tadi hidup, Ben. Tadi mau metu sana, ya. Mau takon cang benan pesu. Ci kan mau pesu. Coba. Mana, Ken? Benan cang pesu. Ih, ci kan mau pesu. Onen. Iya, sini. Wih, kawan ci mau pesu. Ngapain bertanya? Mana udah ci ngapa nikah? Coba. Eh, napa ada kapet? Coba, jangan ada kapet. Biar kawan cang ngapa nikah. Saya malu nikah, itu kan karpet ini. Saya malu kalau ke siapa? Woi, adi dua, adi. Apa hubungan nih? Mau hubungan. Jangan dengan nikah. Apa lagi? Kita lagi. Hah? Ini. Beda apa-apa kan? Ya lah, bumi ini. Ya, kelian ini, kelian sumpah ini. Aja banyak telinga makan kepake. Apa? Apa lagi, Ki? Kepake. Wih, ini sombong, ini sombong. Nah, ci mulai jauh. Kamu angin, apa yang jelas, Pak, ya? Ini sombong, ini mulai merekak-merekak ini dia. Eh, ci kan orang nganten. Oh, iya. Bisa ci nganten. Maksud cuma, maksud cuma apa nih? Eh, bungut ci, Din. Eh, mainan nih. Bungut-bungut. Asah kan umur ci dah. Ci orang bungut-bungut kasar. Kasar. Lu udah bungut orang. Apa? Penyaplokan. Kasar, ci. Wah. Luas, luas pojok teko lutung ini. Main maju, maju, dan tinggal di Pak Jedil. Nah, kéngkén, Gus Oven. Gus Oven. Bungut di caro, caro, caro ci pun siap tuh. Oh, ci nawang, jit siap, berarti ci bisa saya jadi manjit siap. Sing lah, kayak cuma jit siap, belum ya. Jangan mengandaikan seperti jit siap bungut kamu tuh. Kéngkén mula kenah cie, ah, jak ci dua. Nggih. Sing si, apa? Nah, ci kok ngabot tiga, kadang besik tiga ternyata, Pak, eh. Pak, Pak, ya, ada mula sibuk, ci. Pengen nanti besok orang. Tak kau kena gamelan. Oh, ternyata apa? Ini, wah, tadi ini. Ini cuma ini tiga tadi, jero kudo rezeki ini. Mula peluang nih. Peluang kéngkén. Nah, ini kan menyesuaikan kin pergina ané kal undang, oh, kéngkén jeneng pergina gitu, ya, tiga sesuai. Mai cuma dagang bobok, berarti ci, berarti ci nggak boleh, berarti jeneng ci patut terus nikah. Iya, otomatis itu. Otomatis. Nah, igal malu, Dil, Dil. Masih ci igal di gumi. Oh, di dunia sih igal. Ci nengok, dah ada. Saya di jalan ci nikah, ci. Udah, apa nikah? Kéné, pasti masalah di tiga. Eh, udah lah, Stefan. Main, main, keban tiga gulung masih. Nah, yang gulung tiga. Berarti saya mau gulung ya. Langsung sih, oke. Tuh, Ci Gedé. Kemudian banyak nih. Ci awak monas, Gedé. Apa dah? Umpama. Oh, iya lah, iya. Bagai apa? Ngawe. Bagai, entok malu. Bagai no. Oh, malu. Oh. Kamu takon nih, Ci. Itu apa takonnya? Nak ngaku gaé no gamel. Kamu nanya. Iya, dong nanya. Itu. Gaé gamel, kéné, kéné, kéné. Nak bo kaka iringané bo mulai gitu, naik. Iring, yang iring tuh sesuatu budal, pada iring. Ya, yang iring tuh motor sing ngerem tuh, sing maju malu ngiring. Tuh iring keadaannya tuh, ya nasi asam. Dia kalau bedal, ada nasi tuh ada nih. Ah, tuh, Bang Ecot. Piring tuh ada. Ini ngawe. Oh, malu. Ngawit karena pesantian. Iya, panak ya sadar lah nanang kini. Oh, panak itu tika juga saja sih. Oh, tadi kan kita aku lagi gede. Kurang. Ih, Bu, Mang Puspa. Iya. dipijit to, Ji. Tak orang aja to nang to. Itu orang-orang aja, ayo, buta, mirang, nyenang. Ada di sisi pules. Bu Macipta. Itu nah, ya. Puspa. Padahal Komang masih ada, kan? Nah, tuh jangan bingung. Kecil udah dicang, dari Cialo udah tidak bagus itu. Besok ngomong, ya. Tadi, oh, tadi sombong, udah bagus sih, sombong. Memang saya itu bicara paling bagus sih, Mas. Jangan bagus. Saya beli. Oh, bisi beli, ada ciput.